Laban ng tirador ng manok. Tirador ng manok. Oh, grabe ka naman doon. Yan, tirador ng manok. Kining. Versus tirador ng itik. Toy. Kape kamot tayo. Awan Huwag yung gamit ito ng Oh. haba. Coach Gomes. Tira mo natin ulit. At na-planting kasi. Napakapilat. Mata. Pilat kan bullfrog lablaban. Talos ito. Pilat kan. Bullfrog. Nalpatan. Nadi pilat. Sibling mana na ka pilat.